ningsingling asisu aidi matamdo nungsibasu khangkide apambasu laikide adubo nokchaki thamoidi pena awaba masak khangdana nungaibagi ipomda tawkhibani tumduna leiriba santabu momo nokna yengzaduna nauchana wakhal khanjari dasanta ngasidi ai nungsiba masak khanglakle apambasu phawrakle adubo minoknadi bidai pirakle amambana aigi mitmangda phizangoina khanjilakpagumsu tawre chinbaldana momon minok mitludagina sintharai daruba irik ama nauchadu wakhal kaya khanna khanna santagi manakta tumthakre party mafam amadani masadu yamna excited oina sakhena hairai dasanta haizalo ngasidi bena thakse nausa nangsu amadi paiba yabani he adumai harakanu ko ai tasengna tawdabani santana amok mi tawroi haradi haibinu da sakhen masana yadana force tadi pithakumsi nauchana amok hairai dasanta ai thakjara roige lana lobinu ko kaisu kaide da inao sakhena nauchagi khazai da siklaga nuksibana aigi tawse yam jamjabane dasanta haizalo kaidorage nakandagi nupa amana chanaba kharaga hakisiro sakhen naucha noidi kai kai hapuge santana itaw salato ina khara hapo aduga angang singi athongbado kharaga hapse nauchana hairai yani da santa sakhena amo yakiro he kaino ai thak to bayam wale santana hairai yamenjin gano ngang nupa amana amo kaino daita nungti gi tawbasu nate nangsu yawri kansida khara maning tamjasano sakhena satlauna khumlai adune iyamba aikhoi hiroje mabu yam phatabane sakhen gi wadu da naucha sunu i santa ikai rap tawna masidi tumilai hoy mamit animak kupsinduna sakhen da ingit su tawi nupa amana hairai itaw haija sanuda kaisu kaide noi ani gi mari khangba ngasina hanba sunate kaino nupa atopa amana amuk noi ani gi mari sidum aidi kala iye akhoine noi bu support tawgani ko aidi nupi ga se khainaraga naucha goina leirasira bu khalabane mayam du punna nokminai naucha su nokna fagi tawrai ai atombi phatabi oibadi ngamoi ko yamba atopa amana amuk inauna haibase sumine mingonda yet papatte adui saru pakhang sari konsengai koisu lerisidi iyam singse wari yam nungai makhoi ni pan mukpun bani wari sana hidak sumayam thaksinare sakhena hairai dasanta ai dance tawge dance am tawninge nauchana noklaga sakhen nangbu haigadro santana amuk sakhen yare nang lepo thaksilano dasanta ai dance ngam tawzage ba nupa amana amuk hairai kokto holo kaidarage dance tawbu kayam kairage adune yamba isai dum tharo nanauni khairake santana as sakhen makhutna masadu ngaktuna hogatlaga hairi isai tharak pangai duna lei nupa amana phone da manipuri isai tharak pada hera yamba chawkhattaba manipuri isai ga tawre english tawro english nauchadi magi marukki matau khuding nokchei nupa duna english song ama mukthai sakhen masado hairi dance tawrambadagi minute ama muk leiraga dasanta lao itom tawbuse nungaite ibani puna tawse lao ba yare ko angang nang ai haite ko dance tawbaga atopa nupa amana amuk hairai itaw ngaktang kok tawro ba se angang sina asuk nungsina haizarasidi ataina sumateng pangsilakpaduda upai leitraduna santa haugatlaga sakhenga haita dance tongminari miyoi kharana video nambadu ubada nauchana haugatlaga sakhenbu kachin amada pusilli aduga sakhen nang yam henjele
ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯆꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯨ ꯅꯝꯃꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯨ ꯆꯠꯆꯅꯤ ꯑꯁ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦꯍꯦ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯥꯎꯆꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏꯗꯨꯕꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ 7:30 ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯎꯆꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯦ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ ꯍꯣꯏꯒ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯁꯣꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯦ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯜꯂꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯃꯤꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯋꯥꯔꯧ ꯌꯥꯗꯦꯍꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯨ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯒ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯗ ꯁꯥꯟꯇ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯊꯧꯀꯣ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯌꯥꯋꯟꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯥꯛꯂꯤ ꯐꯥꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯩꯁ ꯄꯨꯡꯁꯤꯗꯤ 6 ꯇꯥꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯤꯀꯞꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯠꯇꯤ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯃꯥꯏ ꯗꯤꯌꯔ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯃꯁꯥꯁ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯕ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯣꯠꯀꯥ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯥꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯣꯜꯗꯨ ꯁꯥꯏꯠ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯁꯦ ꯎꯞꯄꯣ ꯅꯁꯥ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯁꯥꯁ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯁꯥꯟꯇ ꯇꯔꯪꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯞꯄꯗꯤ ꯎꯞꯄꯦ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯃꯁꯥꯁ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ 6 ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯟꯇ ꯎꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯆꯝꯐꯨꯠꯅꯦꯁꯦ ꯆꯥꯁꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯔ ꯂꯨꯝꯃꯨꯒꯦ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯥꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯆꯝꯐꯨꯠꯇꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯉꯩ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯦ ꯂꯥꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ ꯑꯗꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯗꯥꯝ ꯄꯤꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ
ai thame mi laani amta loisan khige ngasina kanaga kadai da mo ngarang adam phasana hai ki badubu kawrabo imanaba maga kaksing de sakani na sakhenang aina haiba wasi sukta ta roidra dasanta wathi tawle no ai theng haibane ai gi se wathi tarabako nang ai ga mi duga kana rehna luge hayo hauzik lairiba condition sida mi du ne hena lui ai thame dasanta wakhal chok tho Asti hairam naga phone du kakhi Santana sauna soli aya kaya da usetrino kola mukasa tawseli adubu block thamduna lairami Santa laita fam khangdabaga loinana khoirang khoisaunare wakhal gi potha fam su phanglamde numit taraklaba phawba block hanglaktabaduda Santa hena sauraduna wakhal mawon khalaklei hera usit mande madu yang ngam bado mana ngamra aina ngamra yang na batare yu tap ta khai puraga moi gi ge tek ta thakharuge mana khamle e phare khamlaktre mafam du da thawai se mangla sano asomna yu likli kharapu du na laklaga Santana sakhen gi get mapada yu du thakpa hawi nakandagi khonjelama dasanta Santa fingna amukasu sakhen nang sakhi bayaro chap chapa wari sana kidawni naw chana haire I dasanta ai sakhen na tiye naw sane haibane Santa gyana muklak tu na oh nawsa sorry ai wakhala madalai rure asti hairam laga tomina amuk umduna laiki dasanta ising saure fresh oi tholao Santa na amuk nawsa ai ngarang do asaw na hen kibana afafata khangkidre naw chana haire I isana tawkiba thaba ama phatte haina isana khangjarak pase khwaidagi fawa anawba khongthang amani dasanta Santa na hanglai ai mafam sida mataw karamna lairambano nawsa ngarang sakhena dasanta bu lawru lawana call tawrakpane oh mamakna atai di kai hairake kai suairak teda wari ko na sarase ising du ingamani oh phare Santa su iruluna luna ngarang ahingi thaudok sing ningsing na ba hotnari nawcha su chak thongna machinda soli sakhenang se pangmalida ngarang kol da hairakhi basing du su ningsingli nawcha na hello sakhen na haire I nawsa nang kai dawrige thabak zenbro nangbo kaisu dawde kaino kai lerage hairu odum dasanta je yam usitabai mawongda akhoi ge ta phamjilaga yuga thak laire mi khangnarak trikan sida nangam ta lawru law as adubu aina kamai haidono nang adum themlaga thadoko chahi siga mai wakhal siga yam sana deda khunung yam chui ai haina dre maga onsinaraga wari saba second thought su yaude ai dale as nang sidiba lekaina khangladi nungai dong mandre phatanung da thodine amasu ifa fazana roi amta laksalo law naw chana haire I mamla kan sida line bu phangkidra khangdene ai khangde nangna thokpa phana bam ta silao tanja du da lingjum paiduna nomlaklaga nawsa chak se kara male ngasai de ko basu khongde nawcha ifing na oh dasanta ai wakhalamada yani muthalage nang subaibo insanga di kamai tawre kangsoi tawriye yeru mama tawraga sarase aduna besne adudi loisilamo ai dress saluge hoi dasanta nawchana insang du thom hapchilaga mai pikna leitharaga sahanduna thammi ngai hak leiri ngai amuk tarai gari tongna Santana haikiba wahai singdo nawsa nang maruk to yam phataba angang mi ngambane ma hai sine aina nang ma ga pularoi haibagine ai nang na haiba yabani ko yengo noi ani hek pulambada ai di ko yulik lisina nakok thu thoma ga hat ka dawni
Mi masak khangdaba aina mabu nungsikibasibu phagiro ha sibo ina hokibro nangsu khangba natro mana ingonda kayam hairakhi haiba angang mingamba nang ko nang ai nupa kainare ai nungsibana mirai bire ai pende ai yam pende haisine Santana nausa taye dasanta kaya haiba dude nangbu ngasi se kaidawra haibano nauchana hanglai chaksar shira dasanta hoine ai budi yaine ado nangbu yerum hobolo warabo ahurage pare chakto ai thibirage se asumna makhoi chak chamina ba haure chak chana sana Santana hairei nausa ha ai bungarang kai kaino yam thukai khiba malida naucha nok fet tawna dasanta ngawra so gyan ta ngaw base yam phabane ado ai wam ta haige hayo dasanta ai domta yumda changadi imana ngangbuda ai gyan mangani aduna nangsu ngasidi ekhoida layurasira yabudi yaye aduda yumsida imama domta lehobado Santana amuk makata rei nang nai bukan bibagi kan biba ai gidamak matam mangbibagi mangbiba ngasi dangadi naucha minok amaga loinana hoise yarese halangau ba thank you chaba toklaba matung makhoi ani wari nungai basta duna leire numidang wairamda mama da hairam duna naucha Santagi matung inaduna Santagi mayumda lakle gari tonglingai wari ngayak sadaba matamda nauchana ningsinglui sakhengi wari khara sakhena nupanena masak fazaba ngakta ai pungaw ngawreda taningdeko mina usitana ba thabak tawno gyan taw ko adugane dasanta su yam phaba mini wathi tawno as hauzik matam sida chahi kontra hela faw kar thoba ngamdaba mabu kai tawna doino nauchana amo nungsibadi selna leiba phangloi ko aiso dasanta se nungbudi yam nungsi ado magi wakhalon se ai khekta sanarakti yam khunung chuzai nauchana amo khai kinsina surani na moral yaudaba thabak yam tawgano aiso hainade aina kai tawrage aina samaj ki mangna ba kai tawba yaurage aidi aigi life se enjoy tawzabane gari khamduna Santana hairei nausa kumo yum yaure nangama ko ngasidi kainomi tawe dasanta nangsuba ai kesu tawde haibane makhoi ani na changlakpada Santagi imana Santada munna yengduna lehawi makhoi ani khangsinadaba saraga Santagi katamna adum lai ka manungda famungduda punna faminaduna nausa aise ngasidi angan balambi amada chatpagum phawe nauchana hairei angan balambi do laknabane ngasi fawba aina honajarakba Santana amuk ado aina ngarang ngangkhiba tawkhiba mayamdo nang saunuko ai kesu kandi da Santa aidi ngarang do gyanamta tahautre khara tamudana kesu akai bai da aina yu thakano haiba da Santa na yadaba aduda aina yu do pek chawna manam hairaga lansin bane ahan badadi da Santa so loina thae ai so dum pisin bane matung dadi glass to muna yengaga pop lang na langki ai so wahangang dabi amamuk lansin bane adu so dum thokai ki likli glass taruk mak to loina thokai ba loirabada yu bottle do amuk pisan bane Santana marak thatna adu so thokai daine nasindana he yu nang na igi kai ba thamoi se mention bangam do banate ai gi thamoi sigum mache tana nang su kai ro haiduna langaga ne thokai ramaga da Santadi adum tum thakre Santana hairei nausa ai am soikre haujikta ikaibasu phaurakle khonjel tapna nungshina nausana hairei chamamnarabada Santagi lambido sengdoklibane khalaga aina pumnamak sengdoki
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯗꯤ ꯗꯥꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯅꯥꯎꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯨꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯕ ꯕꯥꯎꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯇꯒ ꯅꯥꯎꯆꯥꯒ ꯅꯛꯅ ꯄꯨꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯁꯨ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅꯤ, ꯅꯥꯎꯆꯥꯒꯤꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯔꯤꯒꯨꯂꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯒꯨꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯞꯄ, ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕꯅ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯎꯆꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯁꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯦꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯩ ꯇꯨꯡꯁꯤꯗ꯫ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟ? ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏꯔꯦ? ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯛꯄꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯅ? ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ, ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯤꯕ, ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ? ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯗꯥꯁꯥꯟꯇ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯁ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗ? 3 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯗꯥꯁꯥꯟꯇꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯗꯪ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯥꯎꯆꯥ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯁꯥꯟꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅꯠ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯃꯗꯨꯏ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯥꯁꯥꯟꯇ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯅꯔꯥꯜꯗꯣ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯤꯆꯪꯒꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯦ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯗꯣ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ? ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯎꯆꯥꯁꯦ, ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯅꯪ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯁꯛꯐꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯥꯁꯥꯟꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟ, ꯉꯁꯤ 5-6ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯍꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯝꯕꯔꯒꯁꯦ ꯁꯤꯟꯗꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫
ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯎ, ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯒꯅꯨ, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯨ ꯁꯥꯒꯅꯨ, ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯨ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ, ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯆꯠꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯃꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯆꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨꯗꯤ ꯈꯥꯝꯖꯔꯛꯏ, ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ, ꯑꯩ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯊꯤꯕꯗꯁꯨ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯇꯔꯪꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ, ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ, ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟ? ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯔꯥꯜꯁꯨ ꯂꯩꯍꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯊꯤ ꯀꯨꯝꯊꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯥꯎꯆꯥ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯨꯍꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩ ꯅꯥꯎꯆꯥ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ, ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯅꯤ, ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ, ꯅꯥꯎꯆꯥ꯫ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯅꯥꯎꯆꯥ? ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯦ, ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯈꯥꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯗꯥ ꯁꯥꯟꯇ꯫